ukamete Weru TV mubukona yaku na wakenera ibindi mibango na nteto cia Weru mathaa 24 na nende no wethera wescan QR code Weru TV ne ku kumakiri mutandao yo Weru digital na wakenera mwago yo itiele ntuko mana thatu ya 55 mbere ya kithurano kia mwaka yo 2027 nora ntuko weta no busia si weta ikiwata mwanki ntuko ya Jumatatu mbunge wa Kiaru Ndindi Nyoro nethire akiruoria kiama kiawe Kieru na kuona nia wiruba kurirete kio rais mwakene yo 2027 amana bou kiama kine ndini kionekete kuyukwana njira mwanya ni atongere ba kisiasa aria mutongere wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua wete kina njara ya rais William Ruto kenda kwayania kirimara na barabara thirikari ne bakiwa kiama ki ni matu iyatiura na iketumi utukuburu ari tukuria no kuwata mbaru obwithia bobiama bingi bya kisiasa no kuwata mbaru obwithia bobiama bya kisiasa twerekerete 2027 arani abatu kulukira 23578 namba yetu SMS nkethera nkithomo choki yaku na kinyakiri mitandao yetu yo kinyaniria yana tukuthuranite kiri nteto cia Weru themwe urataini mutujwa Lea Premium Fortified Sifted Maize Meal na Lea Premium All Purpose Fortified Wheat Flour kuma kiri kampuni ya New Palea Millers. Lea Premium, nurturing the world. etithia babonda bondo tuko utariria wagage bokare bakirombo kare kulikithwa atongere ba DCP Meru kumeneria atongere ba thirikari bakiwa muthuthura yo siasa yokongeleka twitite 2027 ubunge Ndindi Nyoro kuoneka kumireria tekio rais mata akiwa rutero ragani rukaruta murudi umwe tekio rais twakuretere chunchiga mbere karondo mwanya ukira kwa wini bomero Teto cia Weru anko atone kirinteto cia Weru the momonito mathithio ni Maureen Kremi nani mutembe yedwande etithia babonda bonda muno barabetitha cia biashara cio utuko nibethiritire ndi bakiumira na kuonania kuria kwandro kumania na wagage barabo kujirwa biashara nei barua kumania na makarika ya wagage kongeleka utuko ni bakumakira uturo bona kinya pikipiki cio kwiywa nende ne bakuromba atongere uchumire kuthankikira ntubo kenda ochokanire biashara yo bate yache mwate yo untuko muthuri Murioki aina ribotie ni mucemanio jurete amwetithia bodaboda baraba itangugi utuku na mana ndwangicokaria niketha bombo chwira ntaira ni thina bokurukire kwi utuku pikipiki ciao na kuthake kunyane amba na leaders ba makutano actually ba usiku sako and the reason twejete aja non to boy insecurity purposes anto baba inge pikipiki ciao ichikuiwa pikipiki chi mono na inya na anto baba inge actually patemangwi na baraba inge be sibitari na muthia na bakethwa balusete pikipiki yetu otherwise tona it is very good twin them to operate in Meru actually usiku sako twithirwo twina identification through the chairman ora bomba gwikira ntuko ya Narua nikenda bakomba kwithwa na identification ya mtu wonde obviously county komba kwithwa na details obviously security administration yomba kwithwa na same details chanto baraba gwitango tuko ikenda tutekethwa na mchanganyiko na ikenda tukamenya uwezo na ikenda tukemba kweberia wamba bura bwingite nkoro kibo pikipiki actually in Meru County. Ni mzuri tukutane leo kwa sababu ya insecurity ambayo imekuwa ikitokea katika area yetu ya Milimani haswa, na tukaona ni mzuri tukutane, na wakati tumekutana tumeongea na vijana na tumekuwa na OCS, tumekuwa na chief, na tukasema ni mzuri tusikane ndio tuweze kusave vijana wetu na ambao pikipiki zao zinaibwa kila wakati, tuone tukue na kitambulisho ambao kitakuja kututofautisha ule mhalifu na huyu mwanaraida wa ukweli. Wendi bauna ndi ni ndwangicokaria bethe bagitene bo na gutigira tikagitaga bagwitango gi utuku beno karia bakungana kutina wagagia itoromba our administration police the county commissioner bagwatanire na atu na batwe support
ikenda tukomba kinya ku recover these bikes ambacio ciumbete kwithirwa ci under the doctrine of kintu kira twita community policing tukagwata na njara tuketha twina kintu gitwa flow of information both from the bodaboda operators, the administration, the community at large and the police department na tukario ngwitikiria tukomba kuthira mantu yaja wagageje kuthaici Muthuri Muriuki, Uru TV, Mutiriro Kangangi. Kamishna wa Rutere rwa Eastern Jacob Ouma na yanite mukana yo ntuku 30 kuruna ndawa Chembogita county ya Isiolo na uritie machibu amwe na atongere bonende kwithira bakiwatia kirindwe Ouma akwara ciari ntere ci Isiolo kiri mucemanio yo kwa radio karia Banta Murangiri aina chionkuluki. Commissioner Eastern Region Bwana Jacob Ouma na ejene ntuko 30 cia kurona Mbogita county na Isiolo akiarekire mucemano jo karia thokone marire Isiolo na uritie rwangiru ntero karia gwita ngugira kubati kenda kurona ndawa ici cia Mbogita county na eje. Itakuwa vipi kijijini kuna mzee wa kijiji ambao mheshimiwa rais amewatunuku amewapa na kitu kidogo cha kununua airtime. Kunaye assistant chief katika sub location, kunaye chifu katika location, kunaye ACC katika division. Inakuwa vipi hawa watu wote wako tu wana macho wameyakodoa yamewajaa pima, hawana taarifa kuhusu anailete miadarati ama anayehusika? You must be lying. Something must not be adding up. So it is not about the police. It is about everybody. Mtego wa panya huwashika waliomo na wasiokuwemo. So I want to give an RRI. Siku 30 za mwanzo, najua tayari umekwishaanza, lakini kuanzia leo in the next 30 days I want to see a major difference. 30 days I'll be looking at the data ya Isiolo. Nataka kuona mababu kubwa, matumbo kubwa, tumbo karaya hao washikwe. Akiariria wamba bondithia bura bwithirite bwikujirwa ntere na iji na ugite bagategera operation ire itite na mbere operation malizo walifu kenda kumenya witingo gibona na area operation ije kinyite ile operation maliza uhalifu. Tuelewe ni mwelekeo gani upo katika ile operesheni, ili ndiposa wale wa mifugo ambao wamekwenda walikokwenda huko kunatajwa, twende kule tuwalete wale mifugo. Haiwezekani kwa sehemu moja ya Kenya ikawa inasemekana ya kwamba ati hapa sijui kiingia haiwezi kutoka, sijui haiwezi kutoka vipi? Kama watu Mount Elgon walitolewa na Mount Elgon ikatulia, ni hapa tu vijilima vidogo vidogo hapa. Na ora uritie muingi gwitanire ngugi kwa kuina thirikari kenda kuombithia kurona ambabo bandeithia. Sisi tunapochunga mifugo wetu lazima tushirikiane na vyombo vya dola vya usalama, ili ndiposa tutumie mifumo ambayo itatusaidia kuwa tusije tukawa watu wa mwanzo kuvamiwa tukiholela. Wewe unasimama kule kwako na ngamia mmoja na kuja unapigwa rungu ya kichwa, unaota nundu ngamia na kwenda. Kwa nini usije mkaweka pamoja, halafu vyombo vya usalama vikadhibiti wale wanyama kwa wingi na wafugaji, ili tukakwepa balaa ile wewe kwenda nyumbani umeota nundu kwa kichwa. Nkuruki RC Ouma no ugite campaign chibati kwa chichi thire na ko gwita mukana kirindu kimbithi barabo gutumirwa buini ana siasa guchincha mitugo iu yao. Jamhuri ya Kenya will not be a country of goons. This is not a banana republic where people walk around harassing people in the name of politics. Watu wanakuja na virungu na visu na vipanga. I said this morning in our meeting that goons wakamatwe, wapelekwe kotini. Inkiripotera ntatu cha Wiro kuma Isiolo, Beta Bantam Murangiri. Mwandiki munene wa kiama kia Nati Njero Mutani auwete skuru irire ya Bang'ombe ite na besta cia kumiria umu kirari monetio and shape allowance. Mutani ariwa skuru ine nicio kulukira kaita gakomu akiromba thirikari kuthankikira mathina yake ndo tetheria arimu na ukiri kithomo. Nicola Chabari aina ateto nkuluki. Welo batiri kurutwa kulipwa kuringana na buria muntu atumirite time na energy na all other resources. Nundu even teachers matumagira their resources kuthomithia ciana. Nundu when the government does not ready to provide, arimu nimo providaga. Nundu they even buy tulamutuma kumakana tu when they are not provided. Now all that. So we deserve the highest pay. Kuringana na mwandiki munene kwa kiama ya kutetera arimo kia Nati to Njero Mutani ariuga arimo batharakani thi muno ba antere echa egamba ng'ombe ibatiganiritwe ebonene nonto batire kinya kiri mantoni emegi and shape allowance onto babo to mabethero bakithangika bonene. All the antiships including the infrastructure and everything ililetwa in Tharaka and Egamba Ng'ombe. Lucky enough, Tharaka teachers
they earn anti-SIP allowance. Now the problem with Igamba Ng'ombe, they don't earn anti-SIP allowance, and that is injustice, and that is not in Ngondere. We end up facing problems, not being treated when we need to be treated, maybe urgently. So what we request is that we be considered. Igamba Ng'ombe na nituonaga tuyatigirire unlike other sub-counties within the county. Na nkauga in this area nitwithagora twina challenges mingi muno cia network. Network here is a problem. Ukienda kwaria kana gutumira even the digital devices, it is a problem here. Kulingana noe untugo ikubatiri kwithira kinya ku gukithina nambe na kunekerwa anti-SIP allowances ni kenda kinya arimo baba gutumwa no baithira baganire twe na barutangu eboega. Niyo tukuria the government, let them go and assess the Igamba Ng'ombe more seriously. They qualify more than even in some other areas which have anti-SIPs. Igamba Ng'ombe utaona the staffing, hakuna mwalimu anataka kwenda huko. At the same time the teachers, they are seriously motivated. No to those anti-SIPs, hakuna maji, palapala hakuna. They travel in areas infested with the animals like snakes and the other sort of things. Kuogwa to Kulomba, this government, we have been to offices, we are petitioned, let them give justice to the teachers of Igamba Ng'ombe by honoring them with anti-SIP allowance, and that will be the end of all the problems there. Kuma Kidangani sub-county Igamba Ng'ombe, Petan Class, Chabari. Atongere bakiama kia DCP batongeretwe ni bithikali ture ne bamenerete munini wa Rais Professor Kithure Kindiki Gavana Mutuma na mubunge wa Mwekuru Karambuka Ilemia bakiwa bate kuthangikira mabataro ya Karili Nturi nerite Gavana Mutuma muthutira yo siasa yukongeleka kinya kulukito erekerete githurano kia 2027. Dennis Mugendi aina chikinya kuinya no mwankanga kuinya na kithurano nikijite na kionkuoni menemenete keri na Perezi iji ili sakramenti ya Umeru na wenda miario ya muruiri ngavana kaunti ya Meru mutongeri wa DCP methikali Nturi kiri ngavana Mutuma Ntwithinkia bakinyeni na muruiri urungamiri bwa Ekuru Felicity Nkirotebiriri na seneta Mugambi Manyara kiri maromba ya gikundi kia Ekuru kia ngwataniro witi na mbere jareja thithikite kienine kia Ntobochu primary Gembe South makinya jama kai kumanja ya ngavana Mutuma Ntwithinkia Bonoko hande asiende Bonoko bure ama si bure Kanda wande kuerele Antobocho kianine na nkoerene ndewe heshimu wengine tuheshimiane ndone rogere rokuwa nguo ngakoinya ntare gyo koinya ngakoinya zaidi ndemoinya ganga moinya nifinya nisifinya yeye mwanaume gani analia anafinywa na mwana mwingine sinibure nifinya nisifinye nifinya nisifinye kama inywa tege akuwa otobo twera ye baete Ekuru nkruki yangirithano mbeu ya mpempe cia kwanda ni bameneretie atongerie baria bari thirikari ne kurega ikuingia maubatu ja kari tiga ubari na mbesa cia thirikari baturiritwe ni ndiunga ya rua iria Ekuru baratemithiru enthi mwanka irunduni kwa munini wa Rais Kithure Kindiki indi bauka Mungu ndeu atongerie betu batwekerete aibo kotwekera mbasi na weta erunduni kuromba iriorera Meru nange krocieto nkana cia Meru titakinya lebone aibu sio aibu bamamianko boromba eshima tuacokia twatanira mpara twameliria ndene ya Meru ndengavana tukathiria mbi tukathiria mpara okosefu bwakiri ibo botomete twethera turi ao no ntokinyanga banowe gwatwenwe ndaeleria budget ya Kenya ya county budget yate indara ya kilimo ameeta milioni mana yaire obisi ya milioni 190 department ya finance na facilitative care ya 1.4 billion eto minembi eto mi barabara rekere mbesa beta baekura cia tractor boya mbesa baria basame asisisambe kaketa kabisa
na ndebwera atiri ndatuika mama county o Meru county bonite buringande ndienda kuwatanira na senator na captain na gavana kenda tuleta mabadiliko Meru na Kenya watu watia ndienda utuika manager omwe wambeje chetu cha ikundi wipo babo boyua hotel vikare kana mama county dai ataburikana ndio Naji one time. Okay, ninja ndo one time. Kwa upoliwa Kazongo aende asiende. Aende asiende. Ibuende temedeka lentore. Ibuende tefelesete. Ibuende temugambi manyara. Baba rombera. Baba kura sienu. Dennis Mugendi, Weru TV. Ntule ni Antobochio, wandini ya Kego ya Antobochio, Giembe South, County ya Meru. Miaka ya ukabere Meru iture kwa andoi ya te Meru patichi kuina na kinyaba ina duimbo chio itita akuraya. Rinendiru onorundi ruonekete kwa luka urantu kuiwita aini producers na kinya Meru bakioneka kwa mukira na kwa mbaradia duimbo chio bonene. Ruade duimbo chi mu Meru ni kubeka na tumemene TV ne mitandao na kinya kire biadho mwanya. Ameru bari wate duimbo chia mu Meru. Akuina becha ruimbone aini bori bari wate ruronto bo. Mwandiki wetu Anteto Wendu nikatobwene chunchikembere kerondoro mwanya ukira kwa wini Meru. Yes, ni bwega muno ni ntu bwakanyaga kana kangwate mutegeri wetu Weru TV kire rugono ruru mwanya rwa gukira kwa wini Meru. Ni rugono rwa mwanya rwo gutegera safari yonthe ya wini ure buthito bukari Meru na kinya urarwithitwo rugikura monka gukinyira aria rukinyite. Akire kwaraniria na aini baja Meru ne twithitwo tukigwa rugono rwao mwanya ure betha bagitonya kire wini na kinya itiraria bira baonona na kinya monkera aria bakinyete nkurukie jonthe tukiaraniria kinya na athikiria pando imboiji chia Meru na kinya barabathretwe bagetigira ndumbu chikukura kuma producer na kinya anto ba nyomba chia Nteto ni rugono rukutho rugitegera rugendo ruru rwa wini buthito gwikaratia kwa ukwetu ni rugono tukutha tukimurika kwa ntukwiji tatu kuma ntukwiji Jumatano monka ntukwe Njuma no indi kambethero ngikuira ati Meru monkera riu turi na ini ja ngiri inya bonde tungiba kutha twikara nthi nabo no indi pamo bara twarite nabo ibethiritwe baki twa mbicha yoyongwa ure ithiritwe igikara ni ire koritwa ni Edwin Gatobu mwandiki Nteto wa nyomba ya Weru TV na Weru FM na ruru ni rugono mwanya agukira kwa wini Meru. Rwimbo ikintu kirinya muno na gitiomba ikura muturene jwetu jwa ntuku gwa ntuku irugwiragia ntu bandhuki chionthe ana banyina kinya banene akuino nkungure no mwanya igatumira kuritana akuona ne wendo na kinya kiri baingi gatumiki kurikithia ngwatonero na mwene nya Murungu na njira ya kuthathaya na maromba rimaga ngobe cia njara ciakwa mbebanĩria na ngige na manginyo urabari magwa mono ukimagara akiri ya Meru rwimbo rwithiritwe kinya ruri gicunji gikinene kia untuire bwetu na boga kungwira kuma kirendu kimo gwita ingi nwende eja kiri windi bwa kinandi kure kwandi kwa kana kugono kwaku gutumbikikana gikaro kimwaki untu mu Meru era gwatumbe ikura no untu bwa karabugi chokera na gwa karajama bwala umono ntu ibatu twambere tugira batu pioneers batu yateminjira batu ambere kuna nyimbo cha Meru ila samadha fiatis kibara batijinde ni terembo ronde ambete kwa historia ya Meru atri Meru te aini boingia thai nomba test kwa Meru no tumbe kuona ini ngirinya 1 2 3 4 4000 kiribara bambiriri wini bubu aja Meru kugeri gwita mathoganio jeja gutari untu bubutho na kugita ndwembo ituma antu betikia untu bu kwari kirima tevyo twethire katwira twambiria uthebe biareo there were no mentors uthego tuonete babwethetie na Meru like rap music katwira twethira kwena vanity na rumba rwa twambiria ku rap na Meru utari na ntu bakwenda kugura kasete ya Meru na twera kwa iyo ro kwendia
agatwira kawinira Kemero ende kawagire bonge bothi waina Kemero icio gotoka agora ende kwa chambeke aja na nkugurira kamwe ngisupport aini hata kwende CD mtu akwira mbikira rwimbo rungi mbikira rungi ikirinya rungi waikira rwimbo inyanya ribu mtu akwira wina roro simuando so you are like kwani nilikuwa nafanya nini then kwa baba akwira dama dance for me unaweza dance sasa hiyo wimbo ndio ukarwekira ukarundansi rukathira ugekira rungi ukandansi rukathira lakini dhai ugeta kivyatho byetu miranune irabune kila mahali unapata that our music is being played everywhere na rurugo no rwambiri kugaruka aini bambiri kugeria mantu jameru kwina na njira injeru monka muinerejwa kiri ujura tonya meru kuma kiri bwagitene asani nyawi bakurire bamenya quality bamenya kuthie music bwega at least antu bakugega into tweta nini knowledge to kurao how I cannot lament that too much because we are growing no to kura to kura to challenges you but any challenge ire wethera gatobu imonka wethere wina guts kana muscles na nkoro ego fight ukatho to fight ni bameru bobo musana ini bambire kuina Kemero ende bado ora bado tukuina bado atara ku tutare tutoka tangarira gono etete na magagene ngari tareo gata akiri athikiri rombo ruru twikite turo gukenia akende kinyaro kuthomithia na ro guikumiria jamumero na kuga mamumero no waine ngenda ibiro ina ruarua rwimbo rongero kuwa manele ara woyere kampeni nende ni yatumete ngombe cia ngombe manele mwagoro atieto atebia kunyuma yani rwimbo ruru maana sana ro buthe community echi atero muchemeru igwa atia ugwe wengo nikonda gwiro muno by the tonto nyote kakithi munekwa ndombira mbojorite ku nya playlist cha Kemero aki mix cha Kemero aki tonto mpendete gukuria Kemero getu na tugikukira gitu ndamo aini bara twarite nabo bariuga nyomba cia ntutu cha Kemero chikwiji cha botheria ntutu buru nuntu ni ciambiriri gukinya ndwimbo ciao kuraja nkurukia raba kinyaga Jawero TV ni tongeretie muno kiri mantu za gucetha ndwimbo cia Kemero na gukuria untwira poeto wa Kemero ugetare ukaria na mtu ja MC matano akagwita kigipindi kya gwatukanga waumau ugeta kiri another media house so nkawibwa sana ke media cietu cia Meru itukone butha bwetu support na kufuatilia mantu yetu na murungu etambero butharima na rwije turero mboro Meru ti kuinwa kirwi na wainde kinye gukunguirwa biatho jabia twine cietu bire bikureta sanika thumba mashabiki na gwati mbaru biambere ti gukujirwa na jaini bakiambiri gucemani na kwina mashabiki jao imwe kwa imwe Kamano, porque kamano ibwirera. Doido mari, manonto to mari ibwirera. Kuma kire kugiria akwina kukungwa na kugutirima na ibari kwithiritwa kwi rugendo na kuno ntugukura kuguti utarona namba ya ndombo ire witite antu bangana baruinithetie akiuria kiriri wini no butwike biashara anoborete kingotore abobo na butoka butegera muthenya joruju wacha ntetone cia weru Antonia Weru TV ni nie Edwin Gatobu. Utuko borware turi kuria nuko wa tambaru ubwithia bo bya mabingi bibiero bya kisiasa nuko wa tambaru ubwithia bo bya mabingi bibiero bya kisiasa harani abatu kilokira 23578 na by SMS kana kinyagiri mitandao yetu yo kinyaniria nkethira nkithoma ntumiri cia kutone kanya kamirega kunoka tuchokera ni Meru University kudure mukondo yuele ywa rwiro rwa Kirimene.
na Nderaino Mabati nene kitamaguri obwega ara gauge 30 mat ekwendwa na shilingi 600 kuma shilingi 680 o mita na gauge 28 mat shilingi 680 kuma shilingi 820 o mita. Rhino Mabati, do it best on top. Yetu sako nututu tongereti okairikiri wejeni bwa dividends mwaka juju aratu wejeni na kiwango kia munganajo 19% na member deposit nayo eri 13%. Tonya yetu sako narua ugore shares na wikage mutidu jwaku kenda wonaga maketha urakubatere. Nyontu bwanteto nkuruki aranire na tu kurukira 0724114444 kana uriongera rwangirwa turarure akwe nawe. Yetu sako, your success, our pride. I'm cooking pancakes. I love mandazi. Bread is my favorite. Donuts, mwah. Nurturing the world, one bite at a time. Yay! Kiwanda cha Duralong Mabati tuko na bidhaa mbalimbali kama vile Duralong Versatile, Duralong Roman Tile, Duralong California Tile, Duralong Texas Tile, Duralong Home Tile na Duralong Box Profile. Vyote vinapatikana kwa rangi tofauti na kwa bei nafuu kabisa. Pia tuna vifaa vya kuunda pala nyumba, yani roofing, kama vile roll tops, ridges na misumari. Kwa maelezo zaidi, piga simu kwa nambari 0710 120 590 au 0110 581 292. Fanya oda yako leo, ufurahie ofa kubwa na ya kipekee ukinunua bidhaa zetu. Mabati ya Duralong ni imara na hudumu hata katika hali mbaya ya hewa. Tuna huduma ya usafirishaji wa haraka na wa kuaminika kote nchini. Masharti na vigezo kutumika. Duralong Mabati, your ultimate roofing partner. Keke, kabeja na kamutu wake? Kenda nje kwitherema nekara nice. Siri ni mutujo nice extra premium. Mutindi ya na kamusere. Inyaju tuenaju juambishori kuma nice rice millers mwea. Moguri wa kinyandu kene eti ya motujwa nice extra premium. Nkima ya motujwa nice extra premium eja nampwe ena mushamujo mudhongi na nikwetaga ugwe na nje ku nutrients na shio shabatisha nice extra ngano itio mainya shiarara ne imboro na imure mutheri motu tujonge ne nice extra premium. Kawe na kiuria yende kithia kana no kwenda gwikira ode kuringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ukweli siri ni nice. Ki nice na nice extra premium. Yay! Gutigi ntukingi kiretaganja amweja murojo mudhongi jo mugatejo didetyo bwega. Ntuko chiondero ukiri nitunyaga chai na mugatejo didetyo na wendo bubu nikyo gitumi achiari bonde beti kitie mugatejo mafuko bread. Tutambia wendo na rumethene chietu kumakiri mafuko na mugatejo white jo brown jo mafuko sliced kadogo, mafuko brown bread sliced, county fresh kadogo white kana toasty premium white bread. Kiri skuru chietu mikawa na guntukonge kuunde mafuko
mafuko ikuwejaga mugatejo gitangika na sliced oreo kwenda wona waretera nje ku mugatejo mafuko ti mugate akiuretete indi uretete wendo utugi na nkero cha kurizaniria na ntubara wendete buru ni untubonte tonkurukika na gwika oda turingire thimo kurukira 0722872315 Mafuko bread, take pride in the bread you take home. Mwana Nevero arena kiroto aja skuru ya Highlands Group of Schools ituitikagia te gwikirenya kithomo kia mwana oku ne gwikirenya rujuru wawe kinyankuruki irasi bieto ni bekindinjeto arimo beto iba kiwango kieguru na turi na ngari kathomba injaga cha kukamata ana na riera riri yagirura kuthomera aja turitanaga na tukathondeka atongeria baruju ituwezanaga kithomo ge kiwango kieguru kiri mathomo na mantu jange ome ya mathomo gutigira ati arito iba gukora bwega na njera chonde ujukania bo September ibwitite na mbere kiri campus chetu cha Kinoruna Timau. Ringira Meru Campus kiri 0791200067 na Timau Campus kiri 0720411554. Kumagaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok nanana nelelek yaratanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takagekana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Nuko thogania gweta sukuru kienda kuthomera ndagitari thoganire gikeno gya kuja muritwa sukuru ikomenya gwitana na kuonania mantu tareria yokurugurira mirango ya muturire no gakarabwega na bangi aja utekuringa ndari ngugi ya ndagitari yambaire na kumenya programs ire gwetania na kirio kwenda chukuru ya ndagitari ekuonia rito gwetania bwega na ngugi ewe utungata bwega na mwajia kanganiro ikurigito ndagitari utekushetha karata na uturo bwawe nontu na kumenya uria kugita aja inyoga keno kithoma ukamenya talanta na interest ciaku na ukenerora kugwita nonto kithomo tikuga uturo bongi abo karungama jata ijokethera aja Imperial College of Medical and Health Sciences ujukani bo mweri jokenda ni bwetete na mbere campus yetu Thika na kinya campus Njero Nakuru nonto bwantete nkuru kituringire thimo namba 0719223223 Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Nontu matha izeterere na itha mugwanja angire kantu gakuruma irio bya kuria ile kama yako kuigua Kario kang'entera boga bwezea karibuni ibirombeni ibwega au nango eterete au bebe mpimero ndugela nyomba etere kariojo chwa ndume kaire ete modugi ndoka imodugi ko yotumelete Afya Plus inanga itazo zozironekana ndukene chionde na ndinyarekana no ena vitamins ena minerals teno kwa tukala ni wa nyomba zuzu na nene tozo Afya Plus ange menye hedhirire karenio hau mburetere ntima motuzo Afya Plus ntimetingana ya kwingi iko na mengi na ndio ya kwanyange na nyoroka tona bi Afya Plus nacho jumoto motu te motu ya Afya Plus jogore ndukenerere akwe nagwe
Meru University ni rurĩtie mũkondo yuele rwĩroro kĩrĩmene nĩ Must Mount Kenya Run rũrarwetana mbere ya kwambĩrĩria tarĩki 3 mwanka tarĩki 5 Marimba Campus. VC Romanas Odhiambo arũa rũroro rũu nĩ rũkũtha mbeca ciotetheria na barabo mwĩte mĩciĩtio ciumba kũmenyera rera na kinya kũrona mũrimo iyo nyimba. Brian Kimathi aina cionkuluki. Muthenya jona cukuru ya Meru University nĩ rugũrĩte ndwĩro cia Mountain Run iria ciĩthĩra cia gũchangithia mbeca cia kũrũa na mũrimũ wa kansa, gũthomithia na bakuma njĩra itegũciũmba ĩrĩ kagita kajaire kũthithia ntobobo arĩa batongeretwo ni Vice Chancellor wa cukuru General Romanas Odhiambo bagwete mwingi ugeni. We are inaugurating our second edition of the Meru University of Science and Technology Mount Kenya Run. And my purpose of really talking with you is basically to invite all of you, people from Meru, our county, people from Kenya, people from all over the world. So I would like to welcome all of you to this great occasion that we'll be doing between 3rd and 5th, concluding by the mountain run in our Marimba campus at the slope of Mount Kenya. Moronto jo kinya riu iri kuendelea gutetheria kirindo aija murimo jwa kansa gutigira ba kuthomithia ritwa na kumenyera riera. Na Meru region nondo staff bao kona aba baingi researchers. Now that is a way to give to the community through our research. And also tuna manto ya kwanda miti together tuna miti KFS, Kenya Forest Services, Kenyan Defence Forces and our staff. Ruru wetu ruru ige second edition ruru kedro Marimba on Saturday tariki 5 September ni ruru kedro ni categories kadhaa. First of all together tuna 14 kilometers ya antu bara twitaga elite kana kimbiaji professionals na tumbe gutethia jiana iria itukuomba ke mauntu ma mathomo na twithe twina mbeca cia kuomba kuthithia research ya cancer na also mauntu ma conservation ya environment. The idea behind the endowment fund is basically to help our poor students, to help conserve the environment and also to sensitize Kenyans about the cancer prevalence in this country, which is really affecting you and me, all of us. Ere kagita kajaire ni bakojerete masiara jango gira baitere kirindo iroji kagita kambere na bagitegera Kenya kwagirithia mantu nkuruki. Help the students, but the first one, whatever we collected, because our funds are flexi model, we took some money and helped some needy students. So basically that is the first impact. Ke report rande Soro TV kumatigania mbita Brian Kimathi. Mbunge wa Kiaru Ndindi Nyoro naritite miambo ya kuonania yaka omba kurereteka rais tukuinkai nyuma yawe kurure kiama kiawe ke KPP. Nyoro amara bouna weterute rurea nino mwanka rwithira ndwena murwiri umwe wetike rais akiwa akawata mbaru ro wachindana rais William Ruto mwaka 2027 dede nongelete na kuwa rais Ruto niwe mundu wa Kenya kaiteneka nile wa kithenji aina nteto nkoloki. Ntuko ijere nyuma ya Ndindi Nyoro gutumiria kwebera kiamene kia UDA ntuko ya narwa na thithetie musafara jwawe jwa mbere jwa gisiasa Nteresia Murang'a kwendia kiama kia People's Party akionania kinya kunyontera kurwira urais mwakene jwa 2027. Ya kwanza mimi nashukuru sana kwa vile mumenikaribisha hapa nyumbani. Na mimi kama Ndindi Nyoro nimetazama viongozi wote na nikatazama vile waliendelea. Na nikaona hakuna kiongozi hukujiwa kwa mama yake nyumbani anaambiwa atikuja ukalia hapa. Kiongozi anatokea anatafuta kama wanaume wengine. Mimi nataka nitagaze hapa. Adui yetu kama Kenya ni adui mara mbili. Adui ya kwanza ni uongozi duni ambayo imeletwa na serikali ya William Ruto. Na ndio tunasema hivi sasa tukiwa Murang'a tunaongeza speed ya kwenda Sugoi. Tunaiweka speed ya 10,000 kilometers per hour. Akirumira yendekithia ria rutere ruregani kugwatanira na kurita murwiri umwe wa giti kia urais. Tunataka sisi kama opposition wote tuungane. Tusikue kuna function hii na ile ingine. Wote tukae kwa meza. Na tutoe kiongozi mmoja mwenye atawania urais. Na tutoe mwingine mmoja mwenye atakuwa naibu wake wa rais. Tukienda August ya next year,
tukue opposition iko na only one candidate, ndio tumaliza hii safari ya kupereka hawa watu wamepora Kenya sugoi mara moja. Nkorokia kiuga kiama kiawe gititikiria siasa bagwaka bange ntakana muno baria bakurumanga Rigathi Gachagua. People's Party haina nafasi ya watu wa matusi na watu wa fujo. Mimi niliona juzi viongozi wa ile wheelbarrow ati wakati niliongea, kwa sababu wanataka kuonyesha walikosana na viongozi wengine kwa upinzani, ati wanaanza kuniambia congratulations. Mimi nataka niseme hivi, kama Dede Nyoro, kama wewe uko katika wheelbarrow, uko katika hii serikali sasa, na wewe kazi yako imekuwa ni ya kutukana viongozi, kama wewe umetukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, People's Party haina nafasi yako. Enda musikizane na yeye. Akiuga mworoto jwawe jwa mbere buruka gitenekana ndene kuritaniria ngugi na mtu wonde uciumitie kiri rugendo rwa gwikia Ruto sugoi. Dede Nyoro hakuna pahali atakuwa na bishana na mtu yeyote mwenye anasema ni mtu wa kwenda Sugoi Express 100% sahihi. Kanyene Kawero TV, Mbeta Nele wa Kethenji. Otuko barware turi kuria nuko wata baru obwithie bobia mabingi bibiero beki siasa nuko wata baru obwithie bobia mabingi bibiero beki siasa eta nambere kware na batwi kiri 23578 kana kiri mitando yetu yokinyaniria tweta nambere kuthoma machokio yaku hauno tukinya muthio nteto chewero themo guchokerin katho no tupo kuthowata nite na unito wateno rukire kiri mubango yokugukia.